Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Fatah Dusun Gondang Trengkuku ingkang tansah pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, mboten kendhat anggen kula panjenengan sedaya munjulaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking kathahipun nikmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula sedaya, kula panjenengan sedaya, ingkang tawisipun nikmat iman, nikmat Islam, nikmat hidayah mila wonten salebetipun salat. Kula panjenengan sami tansah nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala ihdinas siratal mustaqim. Boten kok ateges kula panjenengan sami niku dados tiyang-tiyang sasar boten. Ananging iki menapa kok kula panjenengan sami rinten kalawan dalu wonten salebetipun salat kok nyuwun hidayah dumateng Allah Subhanahu wa taala awit saking hidayah menika larang regani. Sepinten kathah tiyang ingkang pikantuk hidayah lajeng hidayah menika uwal, hidayah menika hilang. Asbaha mu'minan wa yumsi kafiran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring kabar bilih wonten akhir zaman mangke wonten tiyang-tiyang ingkang yusbihu mukminan. Nalika wekdal injil piyambakipun tansah dados tiyang ingkang mukmin wa yumsi kafiran. Ananging nalika mlebet wekdal sonten balik dados tiyang kafir. Semanten ugi wa yumsi mukminan wa yusbihu kafiran wonten tiyang-tiyang ingkang nalika sontenipun tasih klebet tiyang-tiyang ingkang mukmin. Ananging nalika mlebet wekdal injil sampun dados tiyang-tiyang kafir. Kula panjenengan sedaya tansah nyuwun supados Islam kula panjenengan sedaya, iman kula panjenengan sedaya ukuh boten goja-gajet, boten uwal, boten ical wiwit dinten menika dugi kula panjenengan sami ngayun dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kalihipun shalawat salam saking dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabatipun, sapa sinten kemawon ingkang tansah nderek dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya kalebet tiyang-tiyang ingkang pikantuk syafaat wonten dinten kiamat mangke. Amin. Bapak Ibu para sedaya, wonten dalu menika insyaallah pertemuan perdana membahas tentang ahkamul janaiz, utawi perkara-perkara yang berhubungan dengan pengurusan jenazah. Ananging saderengipun mlebet wonten pembahasan kenging menapa to kok kula panjenengan sedaya kedah nyinaoni babagan ahkamul janaiz, utawi pengurusan jenazah. Angka setunggal mempelajari tentang pengurusan jenazah memberikan pengingat kepada kita. Dados pengingat menjadi tadzkir ngimut-imut kula panjenengan sami bilih mangke kula panjenengan sedaya mboten gesang sakalaminipun wonten alam dunya. Sing umure cendhak, sing umure dawa padha. Ujung dari semua diri kita adalah kematian. Sinten sing gesang bakale nemoni mati. Bila belajar pengurusan jenazah mereka selain belajar fikihnya juga mengingatkan kita terhadap kematian. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah dibentang roti dari salah satu dari tiang Ansor. Yang baikpun ngendika, ya Rasulullah, ayyul mu'minina aqyas. Ya Rasulullah, sinten to tiyang mukmin sing paling pinter? Sinten bagus sing paling pinter niku? Sing pinter maca Qur'ane? Mboten. Sing akeh hafalane? Mboten. Sing wasis babagan agama? Mboten. Sing iso maca kitab gundul? Mboten. Ngendikane Rasulullah, wong sing paling pinter niku
tiang ingkang memperbanyak mengingat kematian, kemudian bersiap-siap lima ba'dal maut, bersiap-siap setelah kematian. Napa to sing kudu disiapne? Awit mangke nalika kula panjenengan sami sampun manjing alam kubur, sampun manjing alam akhirat, perjalanan kita baru dimulai. Alam dunia ini dari yang apa cara wong balapan ini nembe nyetel motor nih. Mangke stare kapan nalika kula panjenengan sami sampun manjing alam kubur. Itulah kehidupan sejati yang ketika di dunia kita harus menyiapkan bekal untuk persiapan kehidupan yang panjang. Sinten kok sing mundur sae, sinten kok sing nandur sae, bakal mundur sae. Semanten ugi sinten sing nandur awan, munduripun kiamat. Lajeng Allah kalih kenging menapa kok kula panjenengan sedaya nyinaoni bab ahkamul janais utawi pengurusan jenazah supados kula panjenengan sami mangertosi bilih jenazah menika harus diapakan. Kula kinten sa Indonesia menawi wonten tiyang sedo mesti dirukuni, nggih napa mboten? Mesti diurus. Ning dereng tentu lek ngurus niku leres cocok kalian Al-Qur'an, cocok kalian dawuhipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mila wonten dalu menika insyaallah kula panjenengan sami nyinaoni bab fikul janais, ahkamul janais supados kula panjenengan sami mangertosi apa yang harus kita lakukan untuk menjemput kematian dan apa yang harus kita lakukan ketika ada saudara-saudara kita yang mengalami musibah kematian. Bapak Ibu para sedaya, pasal ingkang 8 lajeng kemawon amargi wektanipun cekak saderengipun masuk ke pengurusan jenazah, kita akan belajar tentang perkara-perkara yang harus diperhatikan oleh seseorang yang ditimpa penyakit. Awit umumipun Bapak Ibu para sedaya, saderengipun sedo niku lak biasane napa? Lara biasane. Saderengipun sedo biasanipun gerah. Umume ning nggih wonten tiyang kok ujug-ujug sedo wonten. Kayake mangesuk ijik jagongan ning awane wis ora ana nggih wonten. Ning umumipun orang-orang yang meninggal menika didahului dengan sakit. Antasipun mengatakan Bapak Ibu, ketika kalau panjenengan sakit, kita harus merasa bahwa jarak kita dengan kematian itu sudah dekat. Terus sakit menika tidak hanya sebagai ujian dari Allah untuk kita, tetapi juga sebagai peringatan. Sapa ngerti mengke sakbare lara jalari mati. Kalau panjenengan sami lak mboten ngertos nggih, matine cara apa, disebabne napa. Sehingga ketika kita sakit, kita harus banyak-banyak mengingat kematian. Orang yang ditimpa penyakit, mereka harus memperhatikan beberapa hal. Ingkang tunggal, yang ingkang nampi gerah, nandang gerah, terkena penyakit yang menimpanya, yang wajib dia lakukan yang pertama apa? Bersabar. Jenengan nek gerah, salah satu kewajiban jenengan adalah bersabar, baik sakitnya niku parah ataupun sakitnya tidak parah, karena kita tidak tahu sakit mana yang akan mengantarkan kita kepada kematian. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan ajaban li amril mukmin, urusan seorang mukmin itu ajaib. Loh kok sakit ajaib pripun Mas? Inna amrahu kullahu khairun. Sedaya perkawisipun tiyang mukmin menika ajib sae. Setiap urusannya itu baik. Walau sadaka li ahadin illa lil mu'min, dan itu tidak terjadi kecuali pada orang-orang yang beriman. In asabathu sarra syakar fakana khairan lahu. Nalika piyambakipun pikantuk bebungan, pikantuk nikmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, syakar, bersyukur. Wa kana khairan lahu. Lan syukur menika sae tumrapipun tiyang ingkang beriman. Allah Subhanahu wa taala nanti paring pangandikan bilih tiyang ingkang bersyukur nikmate ditambah napa dikelangi? Ditambah. Berarti syukur niku saya napa mboten? Sae. In asabathu dharra, apabila dia ditimpa sesuatu yang tidak dia sukai, musibah,
penyakit lan sak panunggalanipun sabar piyambakipun sabar fakana khairan lah, dan sabar itu baik bagi seorang muslim. Jadi untuk nikmat syukur saya, untuk musibah lajeng sabar bagi saya. Dan ini tidak terjadi kecuali untuk orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awet menawi tiang-tiang ingkang kufur pikantuk nikmat wali, untuk musibah saya bersyukur. Sehingga hanya orang-orang mukmin yang bisa mendapatkan kebaikan seperti ini. Lalu para ulama ngendika bilih nalika tiyang menika nampi musibah, nampi penyakit, nampi pacoban, mliginipun penyakit khususipun, mereka terbagi menjadi 4 golongan. Tiyang menika nalika nandang lelara, nalika pikantuk musibah awujud penyakit kapono dados kawan golongan. Golongan angka setunggal tiyang-tiyang ingkang nalika piyambakipun nandang lelara lajeng piyambakipun sabar lan sabar wau kados wau sampun dipun sebataken sabar menika hukumipun wajib napa sunah Bapak Ibu? Wajib. Sabar niku wajib. Senajan to atine abot, senajan to rada kurang kepenak ning kudu tetep sabar. Lajeng angka kalih wonten golongan ingkang nalika piyambakipun nandang lelara pikantuk musibah awujud penyakit, piyambakipun lajeng ridho. Napa ridho menika? Nrimo. Napa nrimo menika? Ikhlas. Entuk lelara ning manah ridho. Tegesipun pripun piyambakipun nalika sakit niku ridho, nrimo menawi sakit menika kelebet takdiripun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orangnya wong murid niku kejaba tau ngalami sing jenenge lara. Lajeng nalika piyambakipun nandhang lara ibadahe boten kewong. Nalika sehat ibadah, nalika lara ugi ibadah. Soalnya yang nalika sehat boten, nalika sehat ibadah, nalika gelah malah boten ibadah. Malah sok wonten ngendika, aku nek lagi sehat salat, nek lagi lara salate rai. Justru orang yang ridha menika ketika sehat dia beribadah, ketika sakit dia juga beribadah. Nalika sehat sholat tahajud nggih kesih mlampah, nalika gerah semanten ugi sholat tahajud nggih ugi mlampah. Imam Ahmad menika nalika sehat sholat tahajud, nalika gerah ugi sholat tahajud. Lajeng piyambakipun menganggap adanya penyakit ataupun tidak adanya penyakit itu sama. Dia tetap beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridho nrimo niku berarti wonten atine mboten wonten ganjelan. Mboten wonten raos awel, mboten wonten raos getun, mboten. Nrimo Bapak Ibu. Nek wong nrimo niku lak ikhlas nggih. Pun plong pokoke. Niki hukum sunnah. Nek wonten gitu yang nalika nandhang lara, nalika pikantuk musibah awujud penyakit, piyambakipun lajeng boten trima, nesu-nesu malah tambah gresula, hukumipun haram. Wonten tiang-tiang ingkang nalika pikantuk penyakit nyalahne kono, nyalahne kene, malah sok keporo enten sing suudzon kalih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, kok kula diparingi pacobaan model kados mekaten. Lho sing jenenge cobaan niku nyenengke napa mboten nyenengke umumé? Mboten nyenengke. Jenengan nek pas ujian zaman sekolah seneng napa susah? Seneng napa susah? Mesti susah. Mula diarani ujian. Mergo susah niku. Sing iso ngalahne rasa susah berarti lulus. Nek manut rasa susah berarti mboten lulus. Nih wonten Bapak Ibu, niki manusia langka. Ketika dia diberikan ujian, dia bersyukur. Niki wong sak pring kuku durung mesti ana. Wong nampa lelara nandhang ujian berwujud penyakit kok malah syukur. Piyambakipun bersyukur kepada Allah bahwa penyakit yang menimpa dirinya pertama semakin mengingatkan dia kepada Allah. Kedua, penyakit mereka bisa sebagai penghubung dosa. Mula nek pun nampa penyakit wonten alam donya, rasane dosane awake dhewe dikironi.
mulane syukur. Ning mboten saben-saben tiyang menika nalika napa lara saged syukur. Misal jenengan yo ngapunten kok ngerti-ngerti mumet awake panas nggo ngopo-ngopo ora penak limu kabeh sak awak niku jenengan gresula napa ngucap alhamdulillah masih sambat gitu sambat dhisik lagi sabar mesti yang sambat dhisik lagi sabar jarang kok mumet alhamdulillah ya Allah mumet ini saya mau siji sing sakit atas-atas terus Bapak Ibu, kewajiban kita ketika ditimpa penyakit, ketika mendapatkan ujian berupa penyakit, yang wajib kita lakukan adalah bersabar. Sakit sehat menikah asalipun saking Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, contoh yang kalau kali Bapak Ibu warga muslim, ketika seseorang tertimpa penyakit, dianjurkan dia untuk berobat. Tetapi dengan obat-obatan yang diperbolehkan oleh syariat, obat-obatan ingkang halal, obat-obatan ingkang mubah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Tadawu ibadallah, tadawu wala tadawu bil haram." Berobatlah wahai hamba-hamba Allah, tetapi ingat jangan berobat dengan sesuatu yang haram. Berobat menikah Bapak Ibu bukan berarti kita tidak bertawakal kepada Allah. Ini perlu digarisbawahi. Tawakal kalih pasrah niku sami napa benten? Benten. Soalnya tiang yang mengartikan tawakal itu sebagai pasrah niku salah besar. Napa bedanya Mas? Tawakal itu kita berserah diri kepada Allah, tetapi kita juga melakukan usaha. Misal, tiang gerak tawakal kepada Allah bahwa Allah lah yang akan menyembuhkan penyakitnya. Tetapi kita juga harus berusaha untuk mencari obat agar kita bisa sembuh. Bukan pasrah. Contoh gampang, jenengan nek nyabrang dalan tawakal bukan? Tawakal. Ning napa jenengan nek pas nyabrang dalan mandek tengah dalan? Mesti tetap melaku, itu bentuk usaha kita. Terus tawakal itu bukan berarti pasrah bukoan, tetapi harus ada usahanya. Termasuk ketika seseorang sakit, dia wajib berserah diri kepada Allah, karena Allah yang menurunkan penyakit dan Allah yang akan menyembuhkan penyakitnya. Tetapi di sisi lain dia juga harus berusaha untuk mencari kesembuhan, untuk mencari obat agar penyakitnya cepat sembuh. Dianjurkan, atau sipun nopo sunnah, dianjurkan untuk mencari obat. Tetapi kadang kalau berobat itu sangat wajib Bapak Ibu. Nek mau dianjurkan sunnah, ini kadang kalau berobat itu bisa menjadi wajib bagi seseorang. Kapan menjadi wajib? Idza ghalaba 'ala dhanni naf'ud dawa. Ketika kita yakin obat itu bisa menjadi perantara kesembuhan kita. Misal jenengan yakin menawi obat niki akan menyembuhkan penyakit yang saya derita, maka pada waktu itu ngendinganipun para ulama jenengan wajib untuk meminum obat itu. Kenapa? Ma'ihtimalil halaki bitaki, karena ada kemungkinan ketika jenengan meninggalkan obat itu jenengan bisa celaka. Cilik loro gede tekane mati. Nek mati repot. Sehingga ketika jenengan yakin obat itu bisa menjadi perantara kesembuhan, dan kalau obat itu tidak diminum jenengan malah tambah parah bahkan bisa mati, maka pada waktu itu wajib hukumnya untuk berobat. Terus berobat itu bukan satu hal yang menghilangkan tawakal, justru itu bagian dari bentuk tawakal. Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah didatangi salah seorang sahabat nitih unta. Langsung piyambakipun ngendika ya Rasulullah niki untane kula kencang lajeng tawakal, napa kula undar terus kula tawakal ya Rasulullah. Napa ngendikanipun Rasulullah? Ilha fatawakkal. Sing bener cencangan untamu banjur tawakal. Apa sih pun ada usaha biar untanya tidak hilang. Paling
Sami kalian jenengan naik parkir motor, kuncinya dicantolin apa di situ? Dicantolin apa di situ? Ini bagian dari tawakal, betul? Tawakal. Betul kok tawakal adalah tiraan. Titip Gusti Allah. Nenek hilang nangis, gitu. Yang lagi Gusti Allah. Jadi bentuk tawakal itu dengan berusaha. Dan yang perlu diyakini Bapak Ibu para saudara, setiap penyakit itu ada obatnya. Jangan ampun suudon, ora mari. Karena setiap penyakit itu pasti ada obatnya. Buatan penyakit kok buatan obatnya. Sing wonten kula panjenengan sedaya dereng ngerti obatnya. Bukan tidak ada obatnya, tapi belum tahu apa obatnya. Ini mesti wonten obatnya. Rasulullah SAW ngendika, innallaha lam yunzil da'an illa anzala lahu shifaan. Allah tidak menurunkan satu penyakit kecuali sepaket kali obatnya. Alimahu man alimahu wa syahidahu man syahidahu. Sing ngerti obatnya nggih ngerti, sing mboten ngerti nggih mboten ngerti. Dados mboten perkara enek ora enek obatnya, ning ngerti apa ora. Ning mesti enten obatnya, wong perkara enek ngerti obatnya apa mboten. Sementara itu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ngendika, innallaha lam yada'an illa wa ta'ala musibaan aw dawaan. Allah tidak menurunkan satu penyakit kecuali menurunkan sepaket dengan obatnya. Illa da'an wahidan, kecuali satu penyakit tok sing boten wonten obatnya. Qalu ya Rasulullah wa mahu. Para sahabat ingkang mireng hadis menika, para sahabat lajeng takut ya Rasulullah, napa penyakit sing boten wonten obat ini? Ngendikane Rasulullah, al-haram. Napa haram menika? Pikun. Ibu-ibu penyanten sing nesem. Pikun niku enten obate mboten, Pak? Mboten. Enten obate mboten, Bu? Mboten. Nek pun pikun niku angel obate. Pikun menika tidak bisa diobati tapi bisa dicegah. Tapi yang perlu kebacut pikun nggih repot. Kula ngendikanipun sebagian ahli syair, inna safaha syaikhi la hilma ba'dahu wa innal fata ba'da safahati yahlum. Tiyang sepuh niku nek pun bacut pikun, pun bacut ora ngerti apa-apa, niku pun mboten wonten harapan untuk sembuh dari penyakit pikun ya tadi. Nek ijek enom niku tesih saged diolah, ijek kena ditambah niku. Yang ada pikun itu hanya bisa dicegah dengan apa? Dengan 3 cara. Pertama, dengan banyak beribadah kepada Allah. Wong niku nek sering beribadah mesti ora bakalan pikun. Dengan jamin. Dan pikun berarti ibadah rada sudah. Nomor kali jauhi maksiat. Jauhi maksiat. Karena termasuk yang membuat kita cepat lupa adalah banyak bermaksiat. Al-ilmu nurun wa nurullah la yuhdadil asif. Kedenganipun guru Imam Syafi'i, ilmu itu adalah cahaya, dan cahaya Allah tidak akan diberikan kepada orang yang banyak melakukan maksiat. Yang ketiga, rajin-rajin datang ke majelis wong niku nek sregep ngaji mboten bakal pikun. Mila menawi jenengan sowan wonten pondok-pondok sing kiai-kiai sepuh banget. Nih buatan pikun kiai ini kita ngomong, saya buatan pikun. Malah sok kadang kalau bangsa Arab itu lebih lancar tidak ngomong sing jekno. Ini kenapa? Mergo sregep ngaji. Mulai jenengan ini mau pikun sregep ngaji. Kula jamin Bapak Ibu, jenengan buatan bakal pikun. Langsung Bapak Ibu para sedaya bakal ngawak pikun. Sesakit apapun seseorang tidak boleh berharap untuk segera mati. Alkasipun yang menikah senajan lorong ini parah, paribasan guru karek nganggu oksigen. Tidak boleh seseorang itu berharap kematian. Tidak boleh seseorang menikah berharap kematian. Rasulullah SAW mengatakan, "Wala yatamanna ahadukumul maut." Janganlah salah seorang di antara kalian berharap cepat mati. Imma musinan fala'allahu
an yazdada khairan, kalau dia orang baik setelah sakit diberikan kesembuhan dia bisa bertambah baik amalannya. Wa imma musian fala allahu an yastaqti, kalau seandainya dia orang yang buruk kemudian masih diberikan kesempatan hidup oleh Allah, semoga dia cepat bertobat. Terus hidup itu berharga Bapak Ibu, ampun jenengan itu berharap untuk segera mati. So wonten yang wis ngobati rono, wis nang dokter iki pun terapi niki pun terapi niku pun mboten mari, lajeng putus asa, wis aku tak mati. Nah, dikira nek bar mati niku penak. Mboten. Justru setelah kematian itu semakin berat. Wong niku nek lara teng donya niku ora sepiro karo lara ning akhirat. Jenengan lara teng donya niku bisa ditambah, nek lara ning akhirat diantemi malaikat sing ajeng apa iki? Mati itu bukan berarti kita istirahat. Bisa jadi setelah mati kita harus kerja keras seperti itu. Mula aja pisan-pisan njaluk gek cepet mati. Nah, pripun Mas, nek wonten tiyang ingkang sampun divonis dokter, kan wonten nggih pun divonis dokter umure tinggal sesasi. Kita nek jenengan umure tinggal sesasi ngoten sregep nang masjid wong mboten. Sregep. Ning sayang umur menika termasuk rahasia. Wonten tiyang yang mungkin penyakitnya itu sudah kemungkinan besar nanti menyebabkan dia kematian. Pripun nek kados ngaten? Apakah boleh mengharap kematian? Secara asal tetap tidak boleh. Secara asal tetap tidak boleh. Ning Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberi kita sebuah doa, yang mana kalau kemudian tidak ada jalan keluar atas penyakit kita atau kita mungkin sudah divonis dokter, nek bakal mati sesasi, rong sasi, telung sasi meneh, Rasulullah memberikan doa kepada kita. Napa doane? Monggo sareng-sareng kula diterokne. Ning iki mboten nggih njaluk mati lho nggih. Diterokne. Allahumma ahyini. Allahumma ahyini. Maka natil hayatu. Khairan li. Wa tawaffani. Idza kanatil wafatu khairan li. Ini dibaca ketika seseorang sudah putus asa. Maksudnya putus asa itu pun ada vonis dokter dia tidak akan lama hidupnya, penyakitnya sudah terlampau parah, kemungkinan besar menyebabkan kematian, maka dia baca doa ini. Napa? Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan. Ya Allah, hidupkanlah saya kalau seandainya hidup itu masih baik untuk saya. Nek gesang niku tesih saya itu Allah paduka paringi gesang mawon. Wa tawaffani in kana wafatu khairan. Tetapi ketika kematian itu lebih baik bagi saya, maka matikanlah saya. Dan matikanlah saya ketika kematian itu lebih baik bagi saya. Ada dua kondisi di mana seseorang boleh meminta kematian. Meminta kematian hukumnya boleh nopo mboten? Mboten. Secara asal tidak boleh. Tapi ada kondisi-kondisi yang menyebabkan seseorang boleh meminta kematian. Napa dua kondisi ini? Pertama, kemungkinan terjadi fitnah, dan fitnah yang paling besar yang akan menimpa kita apa Bapak Ibu? Napa fitnah yang paling besar Pak? Yang akan menimpa kita apa? Fitnah hari kiamat, termasuk fitnah Dajjal dan teman-teman. Ini fitnah yang paling besar. Inilah Rasulullah paling khabar pilih yang akan menemui kiamat ini adalah orang-orang yang paling buruk kualitasnya. Dengan kita mengulang panjenengan sami nek ditawari mati saat durunge kiamat, napa mati sakwise ndelok tanda-tanda kiamat pilih ndi Pak? Mati sebelum melihat tanda-tanda kiamat. Seorang-orang yang orang melu karo Dajjal, gitu. Maka ketika dalam kondisi seperti itu boleh seseorang meminta kematian. Habis Rasulullah SAW nanti dungo wa idza aradta fitnatan fi qaumin fatawaffani ghairu maqtul.
Ya Allah, apabila engkau menghendaki fitnah terhadap satu kaum, maka wafatkanlah aku dalam kondisi tidak terkena fitnah. Dalam kondisi belum terjadi fitnah itu, saya dimatikan mawon ya Allah, daripada saya terkena apa? Fitnah. Kondisi yang kedua yang memperbolehkan seseorang berharap kematian adalah berharap untuk mati syahid. Rasulullah SAW ngendika, man sa'alallahu ta'ala syahadatan. Sinten ingkang nyuwun dumateng Allah supados mati syahid bisikti, dengan jujur dari hatinya, ballaghahullahu manazil syuhada. Allah akan sampaikan dia ke derajat para syuhada, tiang-tiang ingkang gugur dalam kondisi syahid. Wa inna ta'ala firasih, walaupun dia meninggal di atas kasurnya, sing penting pun niat. Jadi boleh kita berharap untuk mati syahid. Mati syahid itu mati memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain dua hal ini, seseorang tidak boleh berharap kematian, karena bisa jadi kehidupan yang Allah berikan kepadanya itu lebih baik, baik itu untuk menambah amalnya atau untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkau sekawan Bapak Ibu Purnama sedaya, ketika seseorang mengalami sakit, hendaknya bersegera untuk menunaikan hak orang lain yang masih ada pada tanggungannya. Rasulullah SAW menghentikan, man kanat lahu madlamatun li akhihi, barang siapa punya tanggungan berupa kezaliman kepada saudaranya, min irdihi aw syai'in, baik itu dia menzalimi kehormatan saudaranya atau yang lainnya, falyatahallalhu minhu, maka hendaklah dia meminta kehalalannya, meminta maaf, meminta untuk diampuni. Al-yawma qabla an la yakuna dinar wala dirhamun, sebelum datang hari di mana harta benda dinar dirham itu boten wonten gunane, nggih menika sebelum hadirnya hari kiamat. In kana lahu amalun shalihun wahida minhu biqadri madamati, nek wonten tiyang meninggal dunia masih dalam menzalimi saudaranya, masih punya tanggungan berupa kezaliman terhadap saudaranya, mangke wonten akhirat, kalau dia punya amal soleh, maka amal solehnya itu akan dipotong sesuai dengan kadar zalim yang dia lakukan kepada saudaranya. Diambil kebaikannya untuk saudaranya sesuai dengan kadar kezaliman yang dia lakukan. Niku nek duwe pahala. Wa illam takun lahu hasanatun, nek mboten beda pahala. Mending nek mati nggawa pahala. Niku serang nggawa pahala, ijek duwe tanggungan bangkrut. Kalau kemutan zaman simbah-simbah rumin sok pujian wonten masjid, sok sholat pada sholat qabla sholat menika wonten kalimat rugi dunia ora sepiro, rugi akhirat bakal jiro. Dan niku bener Bapak Ibu. Dunia niku nek rugi, misal jenengan bedagangan kok rugi, mungkin bisa digolek ibadi. Tapi nek pun rugi wonten akhirat, napa sing arep diandeli? Wong napa? Harta benda kita tidak bisa bermanfaat di akhirat. Anak cucu kita tidak bisa membantu kita di akhirat. Wa illam takun lahu hasanatun wahidan min sayyi'ati sahibihi fahumila alaihi. Nek piyambake boten gadhahi amal kesayangan, orang yang dizalimi tadi diambil dosa-dosanya, dibebankan kepada orang tadi. Bila nalika panjenengan gerah, jenengan imut-imut, jenengan nate dolim sinten, jenengan nate gibahi sinten, dan jenengan nate ngolok-ngolok sinten, jenengan nate menghinakan siapa, diingat-ingat, karena kita tidak tahu sakit kita itu akan mengantarkan kepada kematian atau boten. Termasuk apa? Termasuk hutang. Hutang adalah pemutus paling tajam antara seseorang dengan saudaranya. Ini apa boten? So kadang pas ngutang melas, pas ditagih luwih galak timbang sing nagih gitu.
Dan hutang ini Bapak Ibu jangan kemudian jangan bayangkan setelah meninggal hutangnya impas, boten. Ingat, masih ada tanggungan di akhirat, termasuk hutang. Nek hutangnya boten dilunasi pripun? Melunasinya dengan amal soleh yang dia lakukan sesuai dengan kadar hutangnya tadi. Sehingga kalau ketika jenengan sakit, ingat-ingat hal-hal seperti ini, termasuk hutang jenengan. Aku jadi hutang apa? Senajan ngomong saya upari basan mung 500, tetap kudu dilunasi. Aja ingkang ongkos kawan, Bapak Ibu, seseorang ketika sakit segeralah untuk berwasiat. Langkung-langkung nanti kopi yang pun sampun keraos menawi ajalnya sudah dekat. Sakitnya semakin parah, obatnya boten nemu, kemudian semakin dekat ajal, merasa ajal kita semakin dekat, maka hendaklah dia berwasiat. Maksud dari wasiatnya pun apa? Nanti insya Allah kita akan bahas di pertemuan yang akan datang. Awet niki sampun mlebet wekdal isya. Nanti kita akan bahas apa itu wasiat, wonten ugi hibah, wonten ugi warisan. Hibah, wasiat, warisan niku mboten sami. Ning beda. Sok wonten sing tumpang tindih. Wasiat dianggap warisan, warisan dianggap wasiat. Misal ngeten jenengan wasiat gandeng kowe suruh mataku, wiwit aku sehat tekan aku loro, tak kei wasiat. Napa bentuk wasiate? Sawah pojokan kono engko peken. Niki wasiat napa warisan? Wasiat nomor warisan, nomor hibah. Kita akan jawab di pertemuan yang akan datang. Ini bersambung sih, bersambung ini gandeng sampun mempet wekdal insya Allah. Bapak Ibu para sedaya, ini pembukaan ahkamul janais. Insya Allah mungkin dilaksanakan wonten pepanggihan salajengipun. Saat dari pun ditutup, buat pilih wonten pertanyaan, wonten pilatinan kasumanggaken. Wallahu a'lam bishawab. Sampun asring jalan dulu Bapak Ibu nih. Oh bener malahan. Jawab tapi derek kata. Insya Allah tetap disyukuri kemawon. Mungkin-mungkin kan disyukuri jawai langkung kata amin Allahumma amin. Mungkin jawai pun dados manfaat. Mungkin pun kata pantun dusun bunda. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.